Rakvere tantsukeskuse avapeole olid kogunenud paljud Tartu tantsuhuvilised noored. Keskus püüabki pakkuda väga erinevaid ja võimalikult uusi tantsustiile. Ka vanuse sihtgrupid on kõigile. Tantsusamme saavad harjutama tulla nii mudilased kui ka juba eakamad inimesed. Tartust lihtsalt puudus selline koht, et igas tõsiselt võetavas linnas on olemas korralik tantsukeskus. Ka Tallinnas on juba neid mitmeid, siis Tartus puudus täiesti ja üks asi vist teiseni. Ja millist vastuvõttu loodate, ootate? Ootame ikka sadu tantsuvilisi siia. Kuna linnale on alati eriti tähtsad olnud just noored inimesed, siis panid tantsukeskuse avamisele õla alla nii Tartu linn ning ka mõned ettevõtlikud firmad. Me oleme väga rahul, et erainvestori toele on kerkinud nüüd tantsukeskus ja et siin saavad erinevad tantsustiilid kokku, väga palju erinevaid noori leiavad siin rakenduste, siin saab korraldada nii treeninguid, võistusi, demonstratsioon esinemisi, mis iganes. Nii et väga suur hulk linna noori saavad siin omale rakendust leida. Kui nüüd mingil põhjusel peaks esialgu võib-olla tantsijatest puudus tulema, et kas linn paneb ka siis enda õla alla? Kindlasti. Teiste tantsustiilide kõrval saab treener Shalini Modi käe all õppida ka eksootilist kõhutantsu. India juurtega Shalini alustas ise tantsimisega juba 5-aastaselt. Kuna mina konkreelselt õpidan kõhutantsu, siis minu tantsu puhul on kõige tähtsam on ennast nautida ja anda edasi siis selle tantsus emotsioone. Sinul on selline Eestis mitte väga tavaline tants õpetada, et mis arvad, kuidas Tartu noored selle vastu võtavad? Ma loodan väga ja tegelikult ma usun ka, et see võetakse ikka rõõmuga ja positiivselt vastu, sest see toob tegelikult väga palju positiivset energiat ja eksootikat meie väga külma ja siis põhjamaisse kliimasse. Tantsukeskuses saab aga õppida ja arendada ennast ka paljudes teistes tantsustiilides. Mida arvavad treenerid sellest, kuidas tartlased uue tantsuklubi vastu võtavad? Ma loodan, et väga positiivselt, kuna Tartus on väga palju noori, siis eelkõige olemegi selle suunanud noortele, et väga palju on selliseid uudseid kifte stiile. Et ma loodan, et noored võtavad selle väga hästi vastu. Algaja tantsija leiab keskusest 3 uhket saali ning noored krapsakad treenerid. Seega tantsimisest kujuneb üks positiivne ja tervislik ettevõtmine.